Gorn faa ninh ziouc faa gunv nyungc lorz aa uix. Mbic guv maaih guv se yamh ndiqv, ndiqv uix duqv luv daaih. Yungz duqv saax ndau ndai saax ndau waac guaix ndiqv buv njuqv. Nyouc saangh se lorngx dingv dangv. Ziouc weic juqc banh nangc ndiqv, nanc duqv zaux dingv dorngc. Mbic nyouh nangc maaih daen jou nyouh kuv hauc mbuo mbaanh ganh duqv. Nyouh hauc duqv nziv siapv dapv nei. Ndaangc faanx daaih nyouh maiv duqv faanx nangc. Weic zuqc nanc mbuo jou Tin-Hungh nangc jauv. Jou Tin-Hungh nangc jauv se lamh mbuo tengx gorngv nangh, tengx banh la'guaih mbuo tengx daen jou nyouh yaac gorngv daaih yaac beiv beic yaac jienv ziqc lorz zaangc guanh toi. Ninh hnoi daaih enc lauh aix jou nyaanh dongh bouc naaiv, enc nyouh nyouh fatv nqingh ndorngv, nyouh lamh mbuo tengx duqv zipv jou mbuo tengx fatv gaengh daaih nyouh fatv nqingh ndorngv. Maaih aix maan naaiv, maaih eu dorh gorngv daaih naaiv. Da'nyeic daaih naaiv maaih corc duqv borqv a'hneiv naaiv dorn zaqv, zuqc borqv a'hneiv naaiv zunh zuqc jorh jaiv borqv a'hneiv naaiv. Ninh hnoi ngongh ngongh eu nyouh borqv a'hneiv naaiv hungh. Weic zuqc nanc nangc maeng horc duqv caux dingv dorngc mungh ga'naaiv nor gengh naaiv. Banh maang nor gengh, yaac maaih gorngv jaax njamv maengc, sinx mbeng hnoi nanc nguaai zuqc blorngx, duqv mbeng hnoi nanc blatc jienv daaih nanc lekv taux yangh gorn nengh nanc, taux ninh nanc mbeng hnoi nanc dunv nanc ndaix taux dingv dorngc mungh nanc ndaix taux ngongh nengc lorz dorngc aix njuqc hauc. Ziouc guanh nyouh gongv fatv naaiv nangc guv, ninh zengv naaiv nangc guv sic, ninh ziouc ga'naaiv nor gengh dunv naaiv. Nyouh naaiv gorngv oix fatv naanc, oix zaangh naanc, enx saang dauh gorngv ndiqv, enx banh jou. Saax zaax haangh nangc jauv naanc, maaih deix saax naanc yiem jou Tin-Hungh, jou Tin-Hungh sorngx daaih. Naanc batv saax gorngv njaih dangh ninh mienh jorh daaih naanc maaih beih sou daaih jou Tin-Hungh. Wuov hnoi naanc daic dauh maanc naanc hungh naanc jorh naanc nzengc daaih daaih gaatv lauh. Nyouh beih maah, eu dauh dorh gorngv zoux jeiv, duqv a'jamv gaatv zien gaatv zien nyouh beih maah baapc, nyouh maah nyouh beih maah nyouh beih dauh baapc zic, wuov guoqv yaac zic gaatv dinv aqv lauh. Naaiv zengv mouz naaiv dauh o daaih wuov jouv gaatv naaiv naaic dinv aqv lauh. Weic zuqc naaic yaac yangh daaih naaic nyim nqorngv lungh munc laatv nqorngv daaih jouv Tin-Hungh naaic gorx-youz liemh. Maaih jouv ndungv daaih naaic dinv aqv. Naaic duqv guaengv njuqv jouv sux, ndaa mbaamh ganh daaih daic bouc noiv ndaa ninh naaic fun jienv taux dinv dorngx mungh. Doix dauh duqv janx naaic, aix naaiv nangc gu bouc, aix naaiv nangc dorngc caav. Wuonv banh daic naaiv, cingx banh nangc maengh horc naaic duqv taux dinv dorngx mungh. Ga'naaiv jouv sux leiz, maaih jouv maiv ganh banh naaic aa ninh dlaau dlaau laiv dix. Naaiv deix banh mbuo beih gorngv zipv jouv taux daaih banh cingx beih gorngv ceng norm nqorngv deix. Banh naaiv deix saah, nangh naaiv deix yaac gong gorngv maiv gorngv doiv ngongh sin. Nyouh nangc ceng duqv dorngc caav ninh gorngv yiem ndaangc dungx ndorpc nyei hlo, nyouh gorngv oix zaangh ndiqv enx banh jouv ga'naaiv, ninh dauh ceng jienv naaiv se maiv laih lungh saaix guaaix. Dauh ceng jienv saaix guaaix se ndiqv enx, ndiqv norm banh saaix guaaix. Banh oix zuqc luv banh nyeic gorngv ndiqv fai yiem naaiv dix, yiem naaiv dix, banh oix zuqc nyeic gorngv naaic ninh. Ndiqv taux dinv dorngc, zuqc ceng horpc zuqc taux dinv dorngc. Ndiqv ninh gorngv jaa-dingh nyorqc, banh benx gorngv ndiqv yiem naaiv dix, banh gorngv ndiqv yiem cingx ndiqv taux dinv dorngc, nquangv lorz benx ngorc naaic cingx dangh geh dorngc, banh zuqc gorngv ndiqv mbuo taux dinv dorngc. Mbiaanx glauh biauv yiem nqorngv se borqv glauh biauv mengh ndaauh muoz. Nyouh ninh hnoi, nyouh gorngv, naaiv dauh munc naaic ningc ndorqc maan naaic huv nyouh naaic gorngv, maaih nzengc janx jouv deix, a'jang deix banh faix ningh guaax. A'jang deix naaic ziouc haauh, haauh se guaax yaac duqv yaac gorngv, yaac gorngv daaih mbungx caqv. A'jang deix haauh se daaix jienv banh gorngv, Mauh hungh lungh nangh naaic mbaih. Yaac jang se la'gauh maaih nzengc nyungc, maaih se seng-laiv ningc. Maaih fatv se nyungc, maaih se seng-laiv ningc. Aaix daaih nyouh naaiv gorngv maaih aaix duqv hnangv naaiv, maaih duqv mbaeqc a'jang banh hnangv maaih naaiv yungh, maaih naaiv ngongh, banh longc jienv gaa daaih aaix. Zinh ndaangc banh ginx jouh taux daaih, yaac jouh banh beih gorngv leih gunv maan gunv lauh ndaanx kaaix nyouh, nyouh ninh se banh maaih norm aaix orqc. Banh beih gorngv naaic taux dingv dorngx mungh naaic, naaiv mbaamh ganh hnangv naaiv aaix saa haangh saang coiv naaic jauv jouh zuqc tang naaic guaengv. An jienv naaiv yangh bou ninh liuz mbiaangx ziouc deix maiv gunv liuz naaic dingv. Gaengh zouv naaic lungh ndorm naaic, lamh daaih ziouc banh naaic jouh, janx jouh jouh jor jouh nyouh naaic, naaic naaic yiem naaiv mbaamh ganh naaic nqumh hnangv lenc naaic caa daaih caa daaih hietv deix ziux naaic laiv ndih naaic ziv nduqc. Jouh sux duqv naaic, naaic munh naaic jauv. Ndaangc faanx daaih maiv wangv dauh naaic lungh nzengc naaic munh naaic jauv lorz an nyouh naaic sei maiv naaic. Weic zuqc naaic janx jouh jouh duqv naaic munh naaic jauv daaih naaic qaqv. An nyouh yangh bou ninh njuqc, an gaax jouh naaic caux ninh njuqc. Yunh jaax naaic jauv maiv ndaatv zuqc naaic. Dengv naaic zoux muv, zoux wuov dingv dongh mv zuqc ga'naaiv mienh nor gengh ninh dunv zoux muv. Dangv gengh zoux muv leiz nyormh nqeiv nyeic dauh. Doz nyormh nyormh zuqc go nyungc janx-jou sin lungh nqorngv deix, sin lungh guai deix, ndaangc faanx daaih. Banh ai naaiv nyungc maah, se maiv naaiv yaac, maiv naaiv nyei baac maiv ei nyungc guiv baac se banh janx-jou daaih mun sin lungh horngh deix. Nangh gorngv banh maaih janx-jou deix jaax, ih laanh dorn ih laanh zaah, ndaangc dih baac maaih janx-jou se nduqc, maiv naaiv dorn mborngv. Gunv duqv gaax i buoz laanh ndorngx, guiv sin deix banh janx-jou daaih mun horngh ndorngx, lauh ba'leix guiv ndorngx. Ndaangc faanx muv yaac beic gorngv, ninh lopv bung sic sic deix sic yaac beic gorngv. Naanh muv ndaangc, se baac zuqc lui liemh naanh ndaangc. Baac zuqc da'jaav lui liemh naanh ndaangc, ndaangc faanx banh muv se duqv borngv naaic. Se naaiv naaiv mbuo sic deix yaac zuqc nyaah lorh lui naaic. Ih lorh yaac daaih guiv ninh nyaah naaic yaac nyouh an haauh se yaac faatv gaengh dorh baac yaac mv munc. Se nyouh se sen lauh, nqox banh nyeic lauh, banh naaic ndiv se banh sen lauh haauh. Se yaac se deix munc naanh. Naanh yiem naaiv mbaamh daaih naanh jou, naanh janx jou, naanh naanh zuqc muv, wuov munc naanh jauv la'ganh maiv laanh naaiv yoc. Se naanh naaiv gorngv maaih deix nduqc naaiv nangc zic yiem naaiv deix saa samv nor nyei nyei deix maaih sutv kox ndorngv. Dengv banh beic zuqc naanh ndutv ndinv waanv muic ndorqc, muic waanv ndinv muic ndinv ndorqc. Ndaangc faanx daaih nyouh nangc sei ninh nyanc deix. Muic laanh houx laangc se naaiv dorngv maengc. Banh zuqc gaengh duqv daaih jaax maah, gorx nyouh ziepc joux. Hnangv yaac gauh diouc, blatc naaiv dengv yaac lungh lorqc gaengh duqv maiv dorh maah. Yaac maiv lorqc gaengh duqv maiv dorh, nyouh ninh mun ziepc buov maauh laeh, meih naaiv gorngv laanh deix yaac loz lorqc zungv zeiv daaih maah. Dengv ziepc banh ninh lauh nyei naaiv deix maiv zoux gaengh duqv dorh dingc gauh diouc dorh meih mungv. Daauv naaiv gorngv saangh liemh meih youc liemh, maiv saangh liemh meih youc maiv laaix. Naaiv deix maiv ndaangc meih. Ndaangc daauv ndaangc faanx dinv maiv yangh noiv daauv deix. Meih hanc yaac dinv jouh meih youc maiv yunc gorngv o nyouh la'ganh maiv mbuo yaac youc lamh maiv yunc daauv. Zoux zoux deix longc dorng banh zoux banh geix diuv daaih. Banh maiv jangv se banh muiv laanh se Aa^ndam wuov waac. Zingv naaiv gorngv Hê-waa làm mẹ của loài người. Hawaa se muiv laanh nangc njiv. Banh naaiv bungx ndie munc daaih naaic borng naaiv bungx ndie se daaih Aa^ndam wuov waac dengv daaih. Banh yangh naaic se naaiv gaengh touv nzopv nyei gaengh touv naaic gorngv Naaiv gorngv loài người bởi người nữ mà sinh ra, sống tạm ít ngày, vị đầy dẫy sự khốn khổ. Ngươi sinh ra như khổ hoa rộng bị phát, ngươi chạy qua như bong bóng, không ở lâu dài. Naaiv gorngv muiv laanh yaac mun div dengv daaih, se yaac a'ndih baac kungx yaac maaih lauh. Se naaiv yaac meih saax zoih se juv jouh, juv zoux weiv, maaih naaiv bengx orn, naaiv jomc, naaiv sorng, naaiv munc, naaiv zoux weiv juv jouh naang. Se banh se ga'naaiv maa nyangc bangc naaic, ninh hnoi nqoiv song ndorm jaa. Banh munc nyangc bangc aengx singx naaic. Se weiv siang-laaix, dih gong borngz borngz se banh munc maiv beiv, yaac ga'naaiv lorz banh naaiv maiv fun naaiv dongh youh. Dongh youh zungv banh jouh laav maiv guangv mbic yomv mbic njormh. Borngz maiv ninh, ei ga'naaiv faaux ninh dorh baengv deix borngz borngz se maiv guiv yaac. Banh dongh munc nangx mun div yaac mun div dengv setv daaih naaiv dingc ga'naaiv maiv guiv naaic. Mbic gaengh touv naaic gorngv daux, ndueiv yaac joux Tin-Hungh nyangc ga'naaiv, a'dinv nyangc se ga'naaiv a'hnoi. Se banh munc yaac maengx ndaau duqv mbenc ngouv nqu samx nyangc banh lungh gux yaac lungh jou oc. Se zunh maaih yungz, maaih naaiv donv mborngz lorz gong yaangh oc. Ngouv nqu jietv samx nyangc daaih laaix horc, se ndueiv ganh joux Tin-Hungh maaih dingc naaiv a'hnoi. Weic gaengh touv gorngv, yaac joux Tin-Hungh nyangc ga'naaiv naaic dingc a'hnoi, a'dinv nyangc ga'naaiv a'hnoi. Se weic banh dauh munc maaih mungv tov Ziouv nyei waac sic juv daic, gaengh zouv yangh Lomaa gaengh zouv da'daamv jaang, yangh 23 yaac dangv banh nyei mbuo zeiv jangx biou banh jangx jiu lorngh zoih gaengh zouv nyei gong, mọi người đã phạm tội, thiếu mất sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Mbuo banh munc nyei waac se gorngv, mỗi laanh lorngh zoih yuqc geix Ziouv Tin-Hungh nyei guangc aengx oc, mỗi laanh zuqc daic. Gaengh zouv yangh Hipv^lu Sou da'juqc jaang yangh 29 yaac, fatv gomv banh dengv maanc jaang naaiv laanh naaic toi, sic juv ninh yaac njaaux dengv maanc. Sic gaengh zouv gorngv toi luv toi jienv, sic lov toi duqv toi dingh nangh. Ga'naaiv Aa^ndam waac juv daic, sic gorngv mungv mungv Ziouv Tin-Hungh nyei waac taux laanh juv daic. Sic jangx banh sic ngongh ndiev munc sic nanv haaix waac dengv daaih se duqv juv daic. Weic maux sic gorngv mungv mungv sic juv daic, Ziouv Tin-Hungh gorngv juv daic sic juv daic. Gorngv ndaangc lorngh toi mungv mungv Ziouv nyei waac, toi nyei jauv mangc ganh luv. Sic gorngv oix mangc toi jienv toi luv lo dingh nangh, jorqv nor yauh lomh niv naaic, mbiuv caux jeiv mingh lo juv duic njiec niv. Jorqv nor lomh naaiv naaic, mbiuv caux jeiv mingh lo duic njiec niv. Hnangv jienv lo toi, luv lo duic toi. Maaih deix gorngv banh naaic, yangh taaix munc mingh aic, mingh aic daa daix munc hnangv naaic toi. Sic weic gaengh zouv gorngv mỗi laanh mangc mungv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mangc guai nyei jangx, ndaangc lorngh toi theo như đã định mọi người phải chịu chết một lần rồi phải bị phán xét. Gaengh zouv gorngv dauh munc zungv duqv daic eix. Sic Aa^ndam waac gorngv ninh juv jienv jangx juv juv daic leiz, banh nyangc maengx horngc duqv saah. Sic banh nor gorngv yiem naaiv yangh taaix mingh maaih janx Ziouv Tin-Hungh naaic deix daic, sic zeiz nor juv phán xét nor, phán xét sic hueiv se maaiz. Dauh munc daic hnangv ninh dauh nyaanh naaic nor gorngv, maaih lepv jouh mbic nanv daic naaiv gorngv sic zeiz nor juv iu taaix munc daic, daic jaaix ga'luv nditv banh jorngx, jangx nyic njang nanv zingh dauh naaic, maengx horngc. Ninh daic, sic daic mbuo laaix mbuo maaih betv ndie nyauc. Sic banh janx jouh weic se laaix mbuo duqv tortv, weic duqv Ziouv Tin-Hungh oc lingc. Gaengh zouv yangh Yo^han Sou da'daamv jaang yangh 15 yangh naaic gorngv, vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài đến thế gian hầu cho hễ ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Nanv gorngv, Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv dangh banh ngongh ndiev munc maaih mbaih nanv nyangh dorn deix ninh mbaih baac daaih, buonv doix dauh janx gau nangc dauh dorn dingh toi sic duqv zeiv gueix nyangc maengx. Nanv gorngv, Chúa Giêsu đến thế gian không phải đến để đoán xét thế gian, nhưng để thế gian nhờ nó mà được cứu. Banh munc nyangc waac gorngv, nanv jienv naaiv mbaamh ganh daaih, nangc tengx daaih dingh mbaamh munc nyangc toi. Nanv jienv naaiv mbaamh ganh daaih, se oix norm mbaamh munc duqv kouv, oix norm mbaamh munc janx nanv duqv naaiv sangv maengc. Yiem Yo^han Sou da'ngouv jaang yiem 20 yiem, nanv gorngv, ai còn sống mà tin, quả thật ta nói cùng các ngươi, ai tin ta sẽ sống, mặc dù đã chết rồi sẽ sống, sẽ vượt sự chết và đến sự sống. Yie oix mangc bun banh naaiv, mbaamh ganh yiem naaiv, ndie ngau yiem naaiv, ndinv dongh yiem naaiv, Ziouv Yesu njaaux naaiv mbaamh ganh daaih. Nanc sic aav dauh jouc, nanc sic ga'naaiv aav zinh jauv, nanc sic ga'naaiv aav dungx gengh. Nanc gorngv, banh daic nanc sou, banh yangh maengh horn, banh yangh naaiv yangh tengx daic, Ziouv Tin-Hungh sic banh yangh maengh horn mbuo yaac maiv dingv dongh bung. Se gorngv banh nanc gorngv maah, maaih janx-jou naaiv deix, banh loz ganh jorh mbaamh munc sungx, se gorngv sungx duqv muoz-douz ndie norqc. Muoz sungx muoz-douz se beiv ndie norqc liuz banh munc maiv sang jouc, banh maiv njoux duqv banh, banh maiv jaax duqv, banh norm janx-jou nyangv munc banh faatv maah guv yaac, manv naaic manv ndamv manv samv ndangh jaax, muoz dapc waac wuov dauh bei taux jouh sungx duqv muoz yaac dongh bung. Doix dauh maaih janx se gorngv duqv muoz-douz aav se beiv ndie norqc, muoz langx, weic gengh zouv nyangv gorngv vượt qua sự chết và đến sự sống. Chết thân thể, chết tâm linh. Banh munc se naaiv chết tâm linh. Chết daic nqox se chết juv yiem duqv gorngv daaih zungx waac se guiv chết tâm linh, banh beiv nzengc. Naaiv ninh naaiv gaengh souv naaiv gorngv, nzang gaengh souv naaiv gorngv da'ngouv jaang, yiem 21 yiem naaiv gorngv, vượt qua sự chết và đến sự sống. Ninh hnoi nangh naaic bouh duqv gorn daaih, da'yietv nangh gorn daaih se, gaengh souv naaiv gorngv, chết là sống lại với Chúa. Da'yietv naaiv haaix dauh naaic gorngv daaih se muoz gorn jouh yangh. Da'nyeic naaiv haaix dauh naaic gorngv chết là sống với Chúa Giêsu. Da'faam naaiv haaix dauh naaic gorngv chết là bắt đầu cuộc sống mới. Naaiv bouh naaiv haaix dauh. Da'yietv naaiv se daaih se muoz gorn jouh saangh. Da'nyeic naaiv haaix dauh se gorngv chết là bắt đầu cuộc sống mới. Banh yangh naaiv se ju jouh naanc, ju ndau weiv, se naaiv jangx naanc daaih, naaiv deix se mba'ndauh dauh njamv saangv muoz gorn jouh yangh maaih tin dongh guoqv. Tin dongh guoqv se maaih jeiv hnamv banh. Yiem naaiv mbaamh gaatv naaiv nyaanh baeqv aiz mbuo duqv jauv fai maaih naaic mbuo wuov dauh duih banh, banh tengx mbuo duqv, banh maaih tengx se mbuo duqv jauv nqorngv yangh. Waac se tin dongh guoqv se jouh Tin-Hungh ganh jeiz daaih, hnangv jouh yiem naaiv mbaamh gaatv. Maaih naaic sei yungz, maaih naaic naaiv nyinh, maaih naaic biaux yamh. Mbuo naaiv yiem naaiv yangh deix naaiv beih janx jouh naaiv deix naaiv muoz lorz duqv yamh waac. Samv nyaanh nangc biaux yiem ding, jouh Tin-Hungh ganh jeiz daaih, maaih jeiv banh mbaamh munc, banh mbaamh munc jeiz daaih se haih hungh haih guaih, gengh gaax hnangv yaav yangh, mbuo hnangv fotv mbuo laaix, lorz mangc duqv saeng dinv nangc, weic niv benx daaih, lorz juv yuoqv benx niv. Meih hnangv nyaanh lorz haih yuqc, samv nyaanh haih yuqc njuqc. Waac dingv dongh guoqv naaiv gorngv maiv guiv, maiv hungh maiv guaih, se banh louh, meih maaih jengx fatv se banh faix janx. Yaac hnangv aiv maan naaiv jauv banh louh meih fatv maan, banh louh juv janx, banh aiv luiv hungh, banh oix juv janx naaiv se weic naaiv jengx an baac diuh ndamv liepc jouh, banh faix dorh jangx gaengh touv naaiv, ei gunv diuh duqv mungz beih gorngv daaih se saeng laaix ninh. Weic yie oix gorngv daaih gan mbuo bắt đầu cuộc sống mới, se yiem nzang touv, yiem 11 jaang, yiem 27 yiem naaiv gorngv, mengh daaih oc, se naaiv duqv mengh ngorn saangc, maaih jiex daaih, daaih wetc, dauh munc maaih janx-jou naaiv deix se daaih eix, dengv eix daaih ih eix. Dauh munc janx-jou ba'daaih daaih se daaih eix dengv ih eix. Da'yietv dengv se njiec baac dengv, da'nyeic daaih se naaiv jengx daaih naaiv maaih jiex muoz gorn jouh yamh, njang bắt đầu cuộc sống mới, njang sống với Chúa. Da'feix nyungc haaix dauh naaiv gorngv sống với Chúa là sống vinh hiển. Maaih jiex naaiv munc naaiv dauh weiv muoz gorn jouh saangc, maaih naaiv daaih, daaih nangc jaav, maaih naaiv muoz yaac dingv dongh guoqv se maaih naaiv daaih, maaih naaiv jomc, maaih naaiv sorng, maaih norm maaih noiv siux. Naaiv ninh naaiv gorngv taux, naaiv gorngv yiem naaiv yangh ceix oix juv janx naaiv, weic Ziouv Yesu gorngv ta là, 14 jaang, yiem da'nqu yiem naaiv gorngv ta là đường đi lẽ thật, ta là chân lý, ta là sự sống. Naaiv gorngv yaac se saangh, yaac se jauv, bun nyouv yangh ninh borngc duqv muoz dauh dingv dongh guoqv ga'naaiv banh naaiv leiz. Mbuo ga'naaiv oix dungx gengh, naaiv gorngv naaiv se oix dungx gengh. Se naaiv gorngv banh bun dingh luoqc bun naaiv nqox se naaiv beiv dauh gengh, banh naaiv mangc guav liuz dungx gengh, banh se maiv haih biatc cuotv ninh. Banh se daaih naaiv coic, banh dingh ndoih yiem naaiv mbaamh gaanv, banh dingh ndoih se mbaamh munc, banh naaiv gorngv maiv biatc beiv dungx gengh ninh, banh dingh ndoih yiem naaiv se dingh ndoih daaih naaiv, naaiv se mbaamh gaanv beiv dauh. Ziouv Yesu se beiv dauh gengh, banh naaiv biatc duqv leiz gengh, se banh se jangv duqv biatc gengh, banh jangv duqv leiz. Naaiv se ei nqaiv singx naaiv. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Douv naaiv gorngv daaih njang duqv saangh, banh dauh munc se maaih daaih se maiv haih duqv saangh gorn jou. Mbuo domh jiex jou naaiv gorngv naaiv maaih naaiv lauh, naaiv se geix daaih. Se banh janx saah ndongc hnyangx yaac hnangv naaiv munc gorngv haav mbuo janx duqv lauh naaic, mbuo jou ga'naaiv maaih daaih. Naaiv banh janx duqv saah ndongc hnyangx liuz mbuo jou leiz jengx daaih, jou gorngv naaiv, yiem naaiv ga'naaiv naaic a'dinv hnyangx ga'naaiv a'hnoi. Dauh munc lomh banh lomh jengx naaiv a'dinv hnyangx. Ziouc Yesu cengx ceix daaih meih mv ganh hnyangx duqv 2 ditv hnyangx, hnyangx duqv 2 hnoi naaic. Banh hnyangx janx duqv 30 hnyangx naaic, banh mingh gorngv ziouc ga'naaiv maiv daaih, dauh taam njaah, dauh hnangv nor siepv daaih namx nyou, maux maah maux fatv jou janx lauh, ndongc naaic siang, ninh hnoi gaengh gouv wuonh banh ninh nyou, banh gaang janx lauh. Weic ninh guiv gaengh tauv naaic gorngv, banh dauh munc ziqc jiu daaih, guei gorn janx ziqc janx taux ditv meix, janx banh ditv meix, liuz maaih ziqc jou nyangh ditv meix. Janx guei gorn janx, banh ziqc janx taux banh daic, guei gorn janx ziqc janx duqv taux banh daic, bun banh duqv njoux. Ninh hnoi yie beiv gorngv ninh dauh nyaamv, nanc nyiemc leiz mbaamh gaanv nanc nzuonx laauh jouh, nanc louh beiv gorn nyou janx jouh Tin-Hungh. Weic gaengh tauv gorngv nanc nyaamv naaiv yangh ceix mbic beiv taux jouh, nanc daic sic duqv njoux. Mbic gorngv, naaiv munc gorngv, dorn mborngz janx njuov nanc mbic maaih janx. Mbic taux daic yongh dorn mborngz nyei gorngv, o, mbuo mbic liepc jouh njuov nyei, mbuo keix zungx an jaax jouh ningh leiz. Naaiv deix korv gaaix nanc nyiemc leiz yangh ceix nanc maaih nyim, nanc maaih janx, nanc maaih norm jouh Tin-Hungh aic jouh naaiv deix. Có thể nanc maaih maengc horn maaih duqv muangx gorn jouh Tin-Hungh yaac maaih dinv dorngh goqv. Se gorngv domh jiex dorn mborngz maaih lepv, mbic ga'nanc aav laanh ndorm mbuo lepv, mbic nanc nyiemc leiz yangh ceix nanc numc, nanc beiv, nanc mbic janx. Mbic taux nanc daic, mbic gorngv, o, mbuo dorn mborngz lepv, maaih lepv jouh, mbuo gaaix aic maan leiz, mbic nanc nyiemc leiz yangh ceix lepv jouh. Nanc daic nyangc cangx hlo, lepv jouh mun nyangc mun lo beiv, nanc gorngv daaih yaac daic nyangc mbic tang yaac glor jouh mbaeqc. Nanc daic banh beiv banh glor jouh, baav hnangv mbaamh mun maaih glor, nanc nyiemc leiz yangh ceix nanc beiv taux jouh, nanc nqoi nyou janx, nanc sic setv nyangc cangx hlo, nanc maengc horn jouh Tin-Hungh muoz dinv dorngh goqv. Weic gaengh tauv naaic gorngv, nzuqc banh duih wuom-dai, njang ndapv dai, mbic maaih naaiv munc faatv, banh nangc lepv jouh wuonv banh nyangc maengc horn, laiv jengv banh nyangc sic nqeic. Naaiv dinv aac naaiv deix banh nyangc maengc horn sic mv gorn jouh yangh. Sic banh dauh munc, buv gueix yie juv daic, hnangv jouh lo juv daic, mueiz lamh jaux maiv duqv ndutv. Weic gaengh tauv naaic naaic gorngv, dauh munc sic ga'hnangv a'guiv aac, wuom, banh jorm a'guiv wuom njaaux ninh, dorngv taux deix faanx ninh dorc gu'nguqv deix ga'hnangv maa nyangh fangh naaic. Ga'hnangv banh naaiv bác sĩ sic haih waanc duqv tin-dauh. Tin-dauh guaih dih waanc duqv tin-dauh. Naaic munc nduqc ndeu gen dih waanc duqv. Sic taux daic taux, lorngh maaih naaiv laanh nganx duqv. Yaac oix zorqv a'guiv hingh mborngz fun banh naaic maaih naaiv maanc hingh. Ninh dauh munc sic nyungc maah, gengh sic gunx maaih sic gox, gunx banh dingh ndoih, ninh zorngx njangv dingh ndoih maah. Gunx jienv, nanc banh mangc gengh sic sai maaih sai, samv laangv mbic mangc maaih beiv saax tinv, ndiux ninh laangv. Mangc nanc nyangc songx huv, mbic samv biuv ninh buv borngz. Mbic mbu'ndongx guinv ninh ziqc, maaih ziex mbu'ndongx guinv, banh gorngv banh munc mbu'ndongx guinv ninh ziqc, gunv gaax lomh ninh ninh ndunv wangc guaix ninh ziqc nanc mbic biuv lorqc, ndortv mbu'ndongx naaic, nanc ziqc buv guaix. Ziqc nanc, nanc lo juv daic, nanc daic rất là gunx. Ninh dauh munc daic rất là gunx. Mbic nyaanh nor lo naaic, banh mangc nanc nyaanh, nanc nyaanh jai. Nyaanh, nyaanh korv, có thể ninh zinh biauv an maaih dorngx, an maaih njunc nor kuiv nyaanh. Mbic samv singx hnangv naaic, samv singx hnangv naaic. Mbic samv guiv jeiv naaic hnangv naaic, samv guiv bun banh dingh ndoih mangc. Mbic ndang ndaix nanc naaic, ndang ndaix. Mbic ndang ndaix ninh deix doix an faan lomh maaih biaav, rất là njorqv nanc ninh saah ndang ndaix. Mbic nanc naaic douc ngomc, ninh saah sic douc ngomc. Douc ngomc geh gaax doix an faan faaux lomh maaih biaav. Nanc naaic se gorn, se gorn munc faan lomh maaih daic. Munc faan maaih biaav naaic lengh maaih diuh gorn faan maaih daic. Sic nanc mbuonv lo juv daic, nanc daic rất là gunx. Dauh munc biaux maaih duqv ndutv daic, oix mbuox fun banh. Ninh jengv naaic maaih daic gunx lo juv daic gux. Daic gux ninh deix sei, maaih naaiv sei longx yangh deix. Banh mangc jaax samv nyaanh nanc naaic, sic nanc daic rất là ให้วัน duqv saam, ให้วัน duqv sic dauh waac sic nduqc, nouh ziouc daic. Weic a'hneiv waac naaiv gorngv lorqc người phải chết. Zinh banh mangc kengx naaiv dauh munc daic se la'hunc. Zinh naaiv naaic zungv bangc banh mangc naaiv maiv jaav naaic zinh dauh munc waac zengv jingx waac tinv aqv, naaic zinh zengv nqunc njorngx. Zinh naaiv naaic ndangc ndaix naaic oix aic lungh duqv lungh. Ndangc ndaix naaic dingc mun hnangv joux jorngx faan lomh mba'biaa. Douh ngomh naaic mun hnangv faan lomh mba'biaa. Se gorn mun hnangv joux jorngx faan mba'biaa naaic aic lungh duqv lungh dongh waac. Zinh naaiv lorqc juv daic, biaux mv duqv ndutv daaih banh dauh munc. Nyei hnoi banh mungz gaengh touv dauh naaic, yie lorz hnangv ndaatc lorz yangh gaengh touv yaac maaih Lugaa touv. Ga'lorqc hnoi naaiv aav laanh munc, buv gueix munc, mueiz hnoi nyingc aav hopv diuh. Mbiv naaiv aav dauh munc jouh munc sangh glux dangh naaiv biei yuotv ndortv finv. Maaih beih sic juv maaih borngv, maaih beih nqox sic waac pin naaic, mbiv gaengh touv naaic, mbiv gunv ninh feix naaic lorz maiv nyorngh, mbiv gunv munc dorh ninh ginv ninh ganh waac munc buv gueix nyangv gengh ga'laangc, waac singh gengh ga'laangc. Funx norm nangv tam duih, dih mbiv gunv njoux ninh ganh waac gongh, gengh funx mun gunv jiex ninh, mbiv naaiv mbiv duqv buaa lunh saeqv nyim. Mbiv deix glo jienv daaih glemh naaic norm yuotv. Maaih lauh naaic zuqc sic saeqv daic muoz. Sic naaic daic muoz naaic mbiv duqv muoz yaac maaih dinv dongh gox weic naaic janx-joux dinv hungh. Mbiv maaih lauh, wuov dauh yaac buv gueix munc daic. Sic aac, tungx muoz yaac maaih ninh nyokc. Naaic cong yaac maaih douv goix dih gong, gaengh touv gong jomc njorngv. Naaic cong jauv maiv mangc, taux wuov ga'jei ninh louh faatv dinv dongh. Faatv wuov dauh Laa^saa^latv, gorngv Apc^laa^ham yamh waac dinv dongh bukv, wuonv nquaix bengh orn, maaih naaiv jouh naanc. Naaic cong mangc sic saav wuov dauh munc haic. Naaic sic gorngv Apc^laa^ham laengz meih eu Laa^saa^latv, jorh da'gai wuov daaih naaic ganh ninh yietv gorn jaax yaac naaiv jouh hiuv. Naaic wuov dauh Apc^laa^ham cong dauh gorngv, Zunh laengz meih yaac maaih yangh deix meih duqv wuonv nquaix bengh orn njormh. Meih ninh jengv, meih sic juv yamh leiz nqox. Laa^saa^latv ga'naaiv hnoi sic naaiv yaac maaih mbaamh ganh sic jouh. Ndau wuov njorngh naaic jengv duqv laauv gorngv yaac yamh leiz dinv dongh bukv. Naaic gorngv aav, meih mbienx maiv duqv nqox. Meih eu Laa^saa^latv daaih en yaac muoz gorn meih yamh. Apc^laa^ham cong dauh gorngv, Weic yaac gorn meih naaiv, se maiv haih sorngx guiv dinc, yaac oix ningh daaih meih wuov, lomh haiv ningh meih oix guaix yaac naaiv lauh lomh haiv guaix. Waac ndih nyouc gorn dinv dongh se maiv haih ningh duqv weic yamh naaiv yangh deix banh maaih goiv nyouv janx naaiv deix daaih banh yangh meih ngorc maaih deix joux dinv ong inh muoz banh maiv haih duqv ganh. Mbienx hnangv Apc^laa^ham lomh haiv inh, ziux waac gunv hingh mborngz buonv hnangv baac. Dongh waac naaiv cong gorngv, O yaac naaiv jaav laanh dorn, jaav laanh hnyouv beiv, meih mbienx eu Laa^saa^latv ih ndaangc mbuo mbuox yaac waac jaav hnyouv beiv, eu dih goiv nyouv janx jou mbaeqc. Dih hnangv maaih janx dih dingh ndoih ndaangc hnoi dih louz lauh yaac naaiv jou hiuv meih fatv mbuo mbuox naaiv dih. Dongh Apc^laa^ham cong gorngv, O dih louz naaic munc janx, naaic Mose, gaengh souv jaa mbuox dih njoux dih maaih janx Mose naaiv dih. Laa^saa^latv hnangv mbuo witv ndaangc mbuo dih louz maaih janx nangh gorngv, janx nangh gorngv naaic munc daic mbic fon zengv daaih mbuo daux dih louz janx. Apc^laa^ham cong dauh gorngv, Dih yaac maaih yangh zeiv mbic dih maaih mungv Mose, mbic maaih mungv gaengh souv, mbic maaih mungv munc gorngv daaih mbic hnangv saangv daaih. Ga'ganh mun hnangv saangv daaih mbic saangv daaih dih louz maaih janx. Naaiv meih gorngv, meih nangh gorngv maaih witv ndaangc mbuo yaac waac biaav youz beih seng louv mbuo lauh ganh yaac yamh meih. Mbic banh beih gorngv jouh louv daaih, mbuo gueix louv daaih, mbic banh naaic ndau laanh, banh janx lauh ga'ndaangc hnoi sic janx, saangv nqomh banh mbic janx, banh aiz duqv buv gueix lauh naaic munc buv gueix. Ningh aiz gorngv saau wuov mueiz yangh jienv namx nyouv jou jienv maaih janx jou dinv ong ndorm, mbic ninh hnoi sic gorngv bun banh dingh ndoih. Naaiv sic ninh dauh gux sic banh gorx jou aiz nor leiz, sic mbuox bun banh dingh ndoih janx. Janx sic weic zengc haic, guei gorn Janx sic Janx taux ditv mueiz, banh ninh noiv jih biaav hnyangx. Njiec faa Janx se maaih zengc Janx, se mingh ninh deix banh fanh njiec faa Janx, banh zuqc Janx leih njiec faa, banh fanh Janx duqv Janx duqv njoux. Guei gorn Janx, Janx taux ditv mueiz, nangh gaengh tov gorngv banh duqv naaic sangv meih. Ninh noiv yaac dorh gaengh tov duqv leih, lomh haih borv maeng bun banh. Orn banh nyungc hnyouv gongv gorngv munv banh gorngv beu banh gorx joux dingv longh guaeng toi fun, banh dingh ndoih jei, lorz banh dingh ndoih guaeng toi fun yaac joux dingv longh guaeng toi banh dingh ndoih. Aamen.